Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamugid nga salamat. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawon ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyu sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa inyo naman ginahulat kada Domingo nga programa, ining Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kubos nga lagad, Mark Salanga. Yes, good morning. Syudad sa Bacolod, kag bilog ng Negros Occidental. Subong aga, i-discuss naman nato ng tanan, yung mga updates, tanan yung mga hitabo, no? Dili sa syudad sa Bacolod para mangin aware ang ato yung mga pumuluyo. In sa gihapon ninyo kubos nga lagad, Councilor Israel Ising Salanga. Mayong aga man sa kay-station manager, no na di man magbana, News Chief Aksyon Rex Cantong, kag sa tanan nga tagpalamati sang Aksyon Radyo Bacolod. Live kita sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Lantaw ka muna, ka-charge ka mo sa cellphone nyo, kay malawig-lawig ang brownout subong sa majority nga barangay sang syudad sang Bacolod. Ano ras? Alas 7 kayo na. So that's why dapat yung Facebook sila subong. Ga Facebook sila subong na. Ano mo na ang posible kagabi, wala ka mo choice, mati ka mo, kay ilawag ka mo namon, samtang nagapamati ka mo, kag nagahanda sang inyo nga mga pamahaw. Domingo karon nga adlaw, Mayo 16, ikaduha nga semana sa bulan sang Mayo 2001. Good morning sa tanan nga tagpalamati. Tito Puro Sonordia, good morning. Mayor Maymay mangilimutan sa Banwa sa Castiliana. Kay si Boys, Romel Pardilla, Kaglara, na nagapamati gid subong. Tito Rued Meliesa. Tito, thank you gid sa ginpadala mo. Ginpagyan ako ligad, ginpost ko ligad. Kita ko to. Sa my day. Sakto gid. Good morning man. Sa kay John Dungon, Papa Junior, Mama Ed, kay Precaloy Espino, Liverpool, good morning pre. Victor Susan, Attorney Martigo, Romeo Subaldo, Adeline Gumata, Don Di Blanca, Priting sa Fortune Town, Sota, sa Japan. Pamilya Toledano, mga taga-barangay 4, Venus Family, Espanola Family, Alex Montesa, Samic Boys, kay Nung Rustom Kag, DM sa akong ihado. I-continue ta na karon ang aton nga mga greetings. Kag sa kay Pre Chris dira sa Fortune Town. Good morning man sa tanan nga tagpalamati, no? Damo kita karon councilors ang i-discuss. Kay may mga bago nga protocol ang ROF and OFW. Iklaro ta ina karon kay damo sang nagligad sa nagreklamo nga ako no nga ginhimo 10 days ang quarantine dito sa Manila. Kag tapos pwede na sila basukaton sa airport, ano ba lang matabo kon naglapaw na ang ilang nga swab test. Kaya ang ruling is 72 hours lang dapat. So, Councilor, mas privy kasi na, mas damo, mas sunado mo ina, i-discuss tayo na karon. I-discuss natin ang ROF, ang OFW, Yes. ang returning resident, ang APOR. Ang mga protocols. I-remind lang ito mga tagpalamati, kadamo man sa gihapon ng Yes. ongoing, and every once in a while got change yung protocol. So once in a while, i-discuss naman. I-discuss na Para gid. aware lang, including ang moratorium ni Iloilo Bacolod? No, ang Iloilo Bacolod nga suspension of trip nga ginapropose. Iklaro ta ha, wala pa na naaprubahan sang NITF, ang nag-approve sang ayo ni Mayor Tredyas is ang regional, problema ng hands, iya pa lang na iya, sa level pa lang sang Regional Interagency Task Force. Yes, gina-approve siya bali sa regional IATF kag subject pa for the approval of national IATF. Medyo na-confused lang gid kay madamo ang mga post sigapon niya sa sari bla. Ang mga post which gin-clear man naton subong sa aton niya Facebook account nga not until ma-approve siya ni national IATF ang suspension ma-take effect. Ma-take effect. Meaning wala pa. Meaning wala pa. So sa Monday, next week, sige tapos. pa ang trip until further notice. Until, if mapruvad, insigida. Ansigida. Okay. Insigida. So, dapat sa mga mabiyahe,
mamati ka mo anay sang balita antes ka mo mag-set sang inyong nga biyahe. No? Kay mas maigi na sigurado sang saara ka mo sa pier, malang-alang ka mo bala. Ginhimo na siya ni actually ang nag-request sina si Mayor Trenias gid ya Iloilo gid ang nag-request. Nagambal man lang siya nga 1 week man lang. 1 week 7 man days. lang. Kay budlay ko no basi bala may magsulod didto nga taga Bacolod hindi ta kapakot kapin pagid may gadinag ko ang cases nga may virus na dala and also sila. Na So vice versa. vice versa, hindi niya man gusto nga palawigon ang pag-utod sang biyaon, suspension sang trips. Iloilo Bacolod vice versa. Tungod suno sa iyang statement, hindi man siya gusto maigo ang ekonomiya. Sang Correct, magtimbang nga bayan, kami nag-aobra man sa Bacolod from Iloilo, Iloilo from Bacolod. Ma'am So Dorel, bantayan ta. damo gito i-discuss karon. Councilor, i-discuss naman karon ang mga lugar kay damo naga-request kundi may mga tao gid nga pipila nga hindi sila luyag nga sang vaccine. Ilan ay opinion. Pero sa akon eksperyensya, damo ga text sa akon nga kung paano sila makaplastar sang inangangalan nga mapareserve nga mapabakunahan sila. May-ari gin post ang Bacolod City Public Information Office sang mga barangay kag schedule kung saan o sila makapa-vaccine. Dua ang choice mo kung ikaw gusto ka mapa-vaccine. Hulat ka sang schedule kung saan o ang schedule sang imo barangay o kung ma-register ka online. Amo na siya. Karon, amo na ginaba ko Before tayo discuss ang mga vaccination centers nato, no? Ako ng schedule nga libuton sang aton niya local government unit headed by Mayor Bing, syempre, Vice Alcid, and si City Ad Ang sa EOC naman niya with Dr. Chris Sorongon, emphasize naton niya Correct. sa mga hambal mo nga mga hindi willing magpa-inject or vaccine, wag gid problema. But for the record, ang na-vaccina is close to 17,000 and ni isa wala sang feedback nga negative. Nga may natabo nga malain sa ila. Correct. Emphasize na siya. And I think mas taas-taas subong awareness ang atong pamuluyo because damo subong sa nagahulat sang mga magpa-vaksina. But let me emphasize also nga matamat pa lang kasinulod ang mga bulong natin dire. Oo. Ang mga vaccine. So, maabot na tiyempo, full swing gid na siya. Oo. Kag sa aton mga pumuluyo, tandaan nyo ang ginatag sang national government sa sulad sang Bacolod is 19,000 plus, close to 20,000 lang ka mga first dose sang Astra kag sang isa ka klase sang vaccine nga para sa mga pumuluyo, no? Ginahulat pa sang syudad ang ilagin purchase nga 600,000 ka mga doses but silingon halos tanan pwede gid ya ma-accommodate sang vaccine. O galing mabuti na siya sa August pa sa third quarter sang ini nga tuig. Yes. So, hulat gid ta. May prioritize na. Nami manibla sang ginimo sang LGU kag sang national. Kay ti may mga prioritize, may mga nag-prioritize ini sila kung sino ang una. Dapat ang may mga masakit, ang mga senior citizen, ang mga dasig bala, malatnan, sining balatiya. I-discuss naman na karon. So, unahan ta na councilor, kay damo gid subong nagapamati nga mga damo ganing pamangko to. Mga returning overseas Filipino, kung ano bala ang bago nga protocol, ining pulo kadlaw nga quarantine didto kag apat na lang dire. Ano na siya matabo? Nga agi na muna sa councilor. Yes, before sina, ano ko lang anay, i-greet ko lang happy birthday sa kay Liam Patrick Valuis from Neil Brian Valuis. Nabatay ako, no? And hambal ni Sir Alex Monteza, happy birthday man sa kay June Apil, na 21st birthday from Vanessa Mayo, no? And Sister Kelly Jelly. Kablo ka birthday, special ginaya. Okay, now, unahon ta si OFW, anay? OFW, ano? Sige, go. Second si Balikbayan, ako returning resident. Okay. Si OFW wala changes. Except sang bag-o nga 10-day nga requirement for quarantine. Okay? Suliton ko, OFW. Why pati si Balikbayan kung si ROF. Okay. Si OFW amo ning bag-o naton nya protocol since May 8. Effective. May 8. Ano nga daw May 8? Sabado. Okay. May 8. Meaning mapulos na kadlaw May 18. No? Okay. Ano sa Kay mga pulo tao? kadlaw mo. 16 16 pa lang. Okay. Now, 10 days. Okay. Tanan nga nag-abot diri May 8, dira ma-start ang pag-apply naton sa 10 days as per National IATF. Sampo lang na, May 8. May 80 dya. May 8 dyan. Sige. So, kung May 9 ka, may 19 ka ma 10 days. Okay.
wala na to ang 5 days nga ano ka i-swab test ka. On the 5th day. And mo negative ka puli ka. Why na to? Okay. Amo na yung bago. Okay. Upon arrival sa Philippines, required ka mandatory 10 days quarantine. Cebu or Manila. Depende kung di malanding imo plano from international. Okay. Tanan niya international flights nga mag-abot dire, may mandatory nga 10 days Okay. nga quarantine. Ika 7th day, swab. Swab. Magwa ang result mo 8th day Okay. or 9th day. Kaya 24 hours naman mo. Hindi agad niya puli. Because kumpletuhon mo gid ang 10 days. Butsilingon, kung nagpa-swab ka, for example na lang, ika-7th day, ika-7th day, bisan magwa pa pagkagay mo result, hindi ka gyapon kagwa Hindi. sa quarantine facility. Hindi. Tapuson mo gid ang pulo kadlaw. 10 days. Okay. Now, kung mag-negative ka na, sa ika-8th o 9th day, kagpapulion ka na, makomplete mong 10 days, schedule ka sa gyapon sweeper flight to Bacolod City sa ika-11th day or 12th day. Depende kung saan available. Okay. Now, Karon. okay, ta klaro ta? So, libre na gyapon sa OFW. OFW Courtesy ta. of OWA. Okay. ROF. A returning resident. 10 days. 10 days para sa OFW, 10 days man sila. Rito. Pero ang gawayad niya si ROF, ha? Si sila niya Bayan. personal niya. 10 days, 7th day swab. Pagwa sa result mo 8 o kung ika 9th day, gwa ka gyapon 10 days. 10 days dapat yapon. Saan ka ma-schedule sa imo nga trip? Okay. Dapat. Damo na ka pamangkot. Oo. Dapat within 3 days. Nga, balikan ta ang 7 days. Okay. Ika 7th day, iswab ka. Iswab ka. Kung i-apply nato ng aton diri nga executive order, nga 72 hours lang ang validity ni swab, mangin-lapse na siya sa ika 10th day pa lang. Kamo? Sakto pa sa 10th day kay Oo, pero 7 kayong kuan. So 72 hours Oo. is 10th day. shoot sa 10th day. Oh, hindi mo siya kapuli, kita buksan yung 10 days. Oh, okay. So nag-lapse na to. Hindi mo nisala ka mga ROF na to, no, kung balikbayan. Oo, kay Kaya mandatory. National ITF ang man na. nambali. Oh, sige. Nako mo. So 7th day, swab. 10th day lapse na. Gani, Diba, why is that choice ang balikbayan? Kaya tungod 10 days ang gin-require niya national nga mandatory quarantine. Ano himo sa local, sa Bacolod? Nag-advise si Dr. Chris Rongon, ang aton nga deputy sa EOC. Nga i-consider naton ang ROF within 3 days. Klaro ta, Klaro ROF ta. ya. 3 days. Not OFW, ROF. Returning Overseas Filipino. Balikbayan, or, okay? So, 3 days. Dapat makababukas ang imong ticket sa ika-11th day, 12th, or 13th day. Okay. Para mag-invalid pagyapon ang imong nga RT-PCR Okay, test. are. Isulit ko kasi pamangkot ha. Kung ako ROF, naginkwaan ko sa ikapitong adlaw sang swab. San uko pwede nga mapabuk? Kung, well, you have to wait for the result. Oo. Kaya what if nag-positive ka? Oo. Pero palayo na lang. Palayo Palayo na lang. palayo ta. I-assume na lang yung negative. Negative Nga ka. ga-expect Which is- na yung negative sila. Dapat sa ika-11th, 12th, o kung 13th 13th. day. Hindi na sa 14th. Hindi. Why? Because kung kung nagpabukas na ticket mo, wag pa kagwa sa center, kami 10 days ka mo. Kaya nakita mo nga why nagid available, ika 14th day nagid lang sa imong stay sa Philippines. Correct. Paswap pagid pagwa mo liwat. Butsi ningon si swab sa liwat. Iswab gisla. Kaya kay tungod mangin ma-apply Okay. na ang 72 hours. Kablo ka amo niyo, mabudlay be kaya change ang protocol ni National IATF. Macho Councilor, ang So gini- kita diri sa local sa Bacolod ga-adjust man. Amo nang bako. Nagaano man ta, mawag kita may mahimo. Hindi ko ayawan kay bala ka fit bala sang. So that's why amo na lang ginimo ni Councilor ni Doc Sorongon nga i-consider na lang ang bisa nag-lapse pa sa 11, 12, tatlo kadlaw Nga pwede pa. Ang iba niya hindi na pwede mo. Pero ginpasugtan na lang nga pwede Sugtan. pa. Pero given may ano matabo sila pagabot di. Pag-abot dire, swab and quarantine sila. Meaning amo niyo. Ay wait lang nung balikan ko ni si OFW, may kulang ko. After 10 days gali, di ba super flight ang barko? Tapuso ni OFW ang 4 days sa Ilabalay. Home quarantine. Amo naman na. 14 dapat eh. 14 dapat. Okay. Okay. So balik ta sa ROF. Pwede sila sugaton sa pamilya nila OFW, pwede sugaton sa pamilya nila sa Gwa sang airport. Sa Guasing Airport. Okay. Now, balikan ta sa ROF. Okay. No? After sang pag-abot nila dire, i-swab sila libre, para wala sila gasto. Okay. Basta again, ika 11th, 12th, 13th day ha.
And Bisan then- rough pa na, Yeah, ROF. gobyerno magasto. Gobyerno magasto. Okay. Si CTF Bacolod, Amo na as ginagawa advised mga by patay. Dr. Chris and recommended by Mayor Bing. Pero kayo nagasto ang aton yung mga ROF. Pag-abot dire, is-swab and quarantine until tested negative. Meaning, ang aton dire sa mga result is only 24 hours. Guwa siya dayon. Puli ka kung negative ka na. Free. Wala siya problema. Free. Okay. Now, isipin ko nga, May 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17th day, May 17, 10th day. 10th day. Maano si ROF? Dapat makapabook siya ticket May 18, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. May 18, 19, and 20. Dapat makapabook Dapat na sa siya. sina nga tatlo kadlaw nga mapakapabook na siya. Makapabook siya. Para hindi na siya mag-require swab. So, 18, 19, 20. Pag 21 ka nakapabook sa iyong mga ticket, ma-require agad Ma-require another ka swab agad. ng 72 hours. Because na-expose ka na mo. Okay. Remember, si ROF, ipagaon niya Pero sa wala na hotel. yung quarantine. Wala na niya pa, swab ka lang gaya. Kaya Swab para yun. pagabot mo di... Negative ka na. Okay. Amo ang point ni EOC yo. Oo. Siyempre, kung nagwa kay ka 11th day, 12th o 13th day, sa quarantine facility, naglagaw ka na mo, naglibot, nag-expose ka na. So, may That's risk na siya. why. That's why, as much as possible, pag wa mo ika 11th day, paswab ka na gid lang kung wala ka pa ticket. Butsilingon, Councilor, i-ano ta, i-klaroon ta. Butsilingon, ang tanan nga ROF, please Oo. correct me kung sala ko. Ang tanan nga ROF, if ari na di sila, automatically, 11 sila maano, laps na eh. Butsilingon, ang city bus gid masugat sila. City bus gid masugat sila. Sa tanan nga ROF. Sa tanan. Tungod sang May 8 na nga bago nga Yes. protocol. Okay. That's why gani, i-diretso sa base center. Irikta sila sa base Irikta center. sila. One day sila sa facility, Mm. sa ETCS, 24 hours. Pagkatapos sila, home quarantine sila. Or may choice lang mag-hotel. Pwede sila ka-hotel. May raman tadi mga facility. Pero ilan na nagasto ya? Ilagasto. Okay. Swab lang gid ang aton. Swab lang yun dyan. Oo. Pero kung gusto na sa school, sa facility natin, okay man. That's why I suggest, after this program nung, tanan ni ROF, tipunon, tanan lang guro, isa ka group page. Tiyan mo na naimuno to Oo. sa ila, nga coordinate lang sa ato ng isa ka ang... Tanan ni ROF Kay para ipisigonta ka nun si TIF, nga ipang... Isa na gid lang, kay para organize sila, kag hindi na mabudlayan, mag-abots na di. Kag para hindi man taiyawan, kada message ta, Kaya, mabalanta na kaya nga. ang plano ko is ma-assign kita isa gid ka staff nga mag-tatap na gid sa mga ROF naton, nga mga apektado sa sining tanding quarantine as required by national IATF. Okay, sige. I-kwanta na lang ang obligasyon kay para at least hindi man sila iyawan. Ay, sila iyawan. Matag Okay. man sa ilat favor. Alright. Kadto ta sapor. Aporti, why man na problema, nga por swab lang man sa gyapon, tapos appointment mo kag do mo naman na. Pag may appointment ka, fill up Oo. ng espas. Wait, balik ako na ang espas sa kay sige, ROF. sige, Kasi OFW wala man yung espas mo. Okay. Si ROF, hindi ka mag-worry sa inyong espas. I-attach lang to ang inyong negative nga result. Amo lang gid na. Okay, why man tayo mahimo, mandatory man ni siya nga 10 days. So kami na bala evaluate siya na. Iklaro tani bala, ambot ko may kasi ang idea kung wala i-standby lang anay kay i-discuss ta na next. Ining may nagagwa nga mga impormasyon nga ang tanan ko nga GCQ or ano to, MGCQ wala na sang swab. May nagawa na do isa ka television company nga wala na kuno sang swab, iklaro naton. Hulton tagidya ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental mapagwa sang insaktong executive order kun may swab o kun wala. Hindi tayo maggambal nga, ay yes, wala na ko swab. Especially ang mga taga Cebu kag Dumaguete. Gambal sila nga, uy, nang low na kami nga level sang GCQ. Low risk na. O community quarantine sa amon nga lugar, posible wala na kami swab. No, may swab gyapon until further notice. Dumdum ka sa una, Councilor. Nga ang kaso sa syudad sa Bacolod nagkadto na sa 0123, 0123. Ang tanan-tanan nagasulod ginaswab gyapon. To protect our people, to So protect let's their just wait people. for the national advisory siguro. Correct. About siya na. Ultun tagid na. Hindi sila nga ipalapta talang ang impormasyon nga may amo na kay iban ka confuse, iban ka salig. May ara gid nga akong gisa, gapati dayon bla sa post, ti ma set dayon sang biyahe parehas ni natabo sa syudad sang Cebu. Kay gapati sila nga amo na tong nakita nila sa post sa isa ka television network nga wala na kuno sang swab ang mga lugar nga low risk na. Sus Mariuse, paglabot sa Cebu, ginpangayon sila swab karon, why sila kwarta? Why sila inog swab? Ano matabo? Kaya wala ka mo ani nag-coordinate, wala ka mo ani nagpamati, wala ka mo ani naglantaw sa gusto nga impormasyon. Karon, ang bugat sina,
ihaboy nyo sa gobyerno, ihaboy nyo sa ibang mga tao, nga mo ni natabo, ti wala na kami, ano matabo, baso na naman. And that's why hambal ko, kamatay ka mo sang insakto ng impormasyon. Kay para managyapon sa inyo, di ba? Pero ka, Councilor, nami ako ni Blasing na himo sang sulat sa Macolod. Oh, sige. Wait lang dakay basta malipat na to. May pending ta nga apor ha. Nga requirements ha. Ay, abik okay na to. Why pa? Oh, sige. Tapusan na imo and hindi remind lang ka basta malipat Ay, makuha. isupon ko sa next mo sa apor. Okay, sige. May query lang diyo. What about kung may fully vaccinated ka na? Quarantine yapon, yes. Why advise National IATF nga kung vaccinated ka na, exempted na for quarantine? Ang laban sina, halin sa iba na lugar. Pero man di, may mga naka-fully, pero dito na lang, laban-laban, di mga first dose, bisan din sa Pilipinas, first dose pa lang gid. Pero may nag-post na nga, nagapasalamat na nga fully vaccinated na sila. Hindi sila nagkuha ng second dose. Meron na. Okay. Next, DNJM coordinate para sa amon yung sweeper flight sa OWA. Uwa na bala sa inyo. Pag-abot nyo sa airport, pangitaan nyo, OFW, niguro namin niya, pangitaan nyo ang OWA help desk sa mga airport nyo, abtan ninyo. Councilor, daw hindi man namo parehas explain sa FB, pareho na siya tanan. Why kita naga-change ang aton nga nga protocol. Same na tanan ang protocol naton. Okay, din ako to. Sadya ni sa iya pamangko to. Di na ako- Councilor talaga ito ka good morning brother, sa lang ask ko lang po sa imo. May COVID cases po ba for those open nga Miss Universe po? No face mask, face shield. Wala ko nag-face mask. Miss Universe. Mayo kay Rasha to ya. Anyway, Sa pakasadya. swimsuit yung petition, tabog yun ng mga COVID virus. No? Okay. Asan na ng Miss Universe, boss? Buwas na. Buwas na, okay. Yung salot ko lang ito. Ilonggo nga to, nga pambato, Contestant. sa Pilipinas. Proud nga Yay. Visayan. Visayan. Ilongga. Si Rabia Mateo. Sige, no? Councilor. Apor, appointment mo, same gyapon na. Appointment mo, diri sa Bacolod, may at least may swab ka nga valid 72 hours. Kag mayara ka lang sang company ID, kag employment certificate, tapos naman Oo, ang importante gid ya, duha man lang mambal ni Madam Aisha, Councilor Aisha. Ang importante, may ang purpose nimo valid. Butchilingon, dapat may ka gid sang work ano to gani? Essential Certificate of employment. Kag swab. May duha kasi na, good ka na. Amo man importante at ang nila nga sa apor swab pa kay mamon kinanglan gid na. Kinanglan gid hindi pwede nga pagusto lang pagustuhan na lang tadi. Tanan-tanan i-swab. Na amo na lang na. Tanan-tanan i-swab. Okay, so klaro na ko sa Apor. Okay. Kaya ang ilas ko ang returning resident. LSI. Basta ko lang na yun. Sige. Councilor, ano ang requirements to Dumaguete to Bacolod? Kung sa pagid ni before ko magadto sa Ano returning to? resident, Dumaguete to Bacolod. Amo naging pamagoto ginasige. Same. Same. Tanan ang numbered lang is Region 6. Correct. Kung halin ka sa Region 7 or bisan di ka nga parts ng Pilipinas, pag sulod mo sa syudad sang Bacolod, swab Swab agad sa kagid. gihapon. Swab agad. Nung ari pagid nung cases lang siya, special cases. May taga Bacolod yung magwa, may ginadulong kung sugat sa Dumaguete, puli pagkahapon. Muna. Ano yung mo nyo? Coordinate sa boundary. Boundary. Okay. Amo na mo naman ligad. Kung makadto ka sa Bayawan, o kung sa Mabinay, o kung sa Dumaguete, kag essential ang purpose mo, pagkita lang yung mga documents, and inform mo gid si boundary, nga mapuli ka, kaya ilista naman na nila ang schedule sa paggawa mo. Pwede nga wala swab. Pwede nga wala swab. Okay mo na pa man kung sa classmate ko kagabi, kay Oo. madulong to sila, Oo. maparenew sila passport. Depende kung ano kalabig dito. Mabalik sila dayon. Kaya personal kong experience, nagpalisa lang kami, nga mabalik kami dayon. Pagkahapon, balik kami. Okay, may number ka man tatawag ka man nila. Oo. Okay, para Kagahon kami, lakat mo, kagahon. panigurado man sila. Oo. Di ba? So, mo lang pinaka-importante, gid coordinate lang gid sa, kasi dapat na purpose mo, essential. do boundary mabinay bla mo? Dudra na bla? Oo, nandiyan makalan. Mabinay. Palista ka lang, okay? I would like to commend sa inyong aduha for this very meaningful and educational and informative topic Ay, for wow, ROF, thank OFW, and the you. poor and their families to be informed. Thank you, Gid. Will explain. God bless. Thank you, Dad Saberia. Salamat, Gid. Okay. Si Kundi ho nag-greet sa aton. Okay. Si Ma'am Vanessa Mayo, pero may gini always. Yes. So, Tito Rowed ko no? Tito Rowed Milesa, watching from New Jersey. Keep safe to both of you. Pero Red, kita mo tingin post. Nag-post ko di Gad sa nag-post mga siya. gift niya sa aton. Gin model ato to Rowed ang imo Nami, Gid. ginatag. Abi mo, perfect niya fit ang gift sa ako ni Tito Red, no? Doms Ortiz, good morning mga sirs. Ask lang ka ako kung paano magpa-register online para sa vaccination.
Merita sa Facebook. Ipasahan ko na lang sa ng link. Link. Or gusto mo Oo. i-post mo na sa page mo. O pwede man. Meron ko din. May link ko Tapos, din. Sir Doms, pwede ka bala kakadto sa barangay mo kung di ka nga barangay, kag dito ka mapa-register, Lista. anong ito wag? Register. Mapa-register. Oo. Kaya para i-line up kanila, sir. Sa mga nagka-question bla kung paano sila yung matawagan, kaya nag-register sila online, Oo. ang nanganan nyo, kag isa-isa na sa tawagan, gina-text ka muna at least a week or 3 days before sa inyong schedule. Okay? Ang nangan lang yun. Alright. LSI. Returning resident. Why tayo LSI? Why na? Returning resident, sir. Returning resident, Mm. tatlo lang yun. Very basic. Una, fill up pa lang backtrack mo. I think that's very important. SPAS. Espas. Anong attach mo sa SPAS mo? ID mo nga residente ka sa Bacolod, kag mo nga swab. Nga valid 72 hours. Naman na. Kag nami man kay ang mga staff ni Ma'am Cindy. Pati ka dasig si Mm. Robert, ang Cynthia, pinablang kong gisa kay baloka hindi man na nila tanan-tanan kay mas Tatapan. damo sa ila mas damo totoo lang gid sa office nila mas damo. So ang iban nga nagka-contact sa aton. Nami man kay madam, ang iklaro namo ang amon office is naga-cater sang ROF and OFW and non-essential. But for now, wala pa sang non-essential. So ang amon sa bugin na cater sa Salangas office is ang returning overseas Filipino kag ang overseas Filipino worker. And OFW. pero welcome gid kamo kung may pamangkot kamo about returning residents. Kay ginapasa man na namon if hindi na namon makaya sa in charge gid sina which is si Ma'am Cindy and kay Robert kay Ma'am Cynthia. Iban pa na nga staff nga mapisan dira sa office ni Ma'am Cindy. Speaking of OFW, good morning kay Hanel, kay Doc Jen Bangkaya. Good morning. Sila. Birthday ligad ni Jazz, ang atong lang nga friend yung nga nagtaliwan man last year. Na birthday ato kami to ligad, no, Port yung Mansugats na OFW. In fact, kagabi may nagato kami kanong Eric, walang kapihan, kagapon. Eric, Magbanwa sa KKD, dira sa Lacson. So, sabag ko kabayad. Ato kami sa babaw. Actually, Eric, pasensya, Gen budol-budol ka. kaya kami sa babaw, kakalipat, kakalihim na nga, wala pa kabayad, yali akong matukos. Bosi man lang noon, ako pa mati gid Oo. So, gincheck naman to sinong Eric, no? First time ko man to yan, hindi ko man to hungon. But anyway, nga nakalaboto naman, kinangapi ka po, may OFW nga nagpangapit. Huwag palapitan ako. Nagapon. Muna ako nga, nga ng thank you sa bulig nyo last year. Kamo ni family, appreciate you. Tapos nakabalugan niyo ito, what happened to your staff, at kay Jazz, lang. Makuti, Kanami, no? ang OFW is bittersweet memory ni siya. Every time bla i-recall ko ng risgo ta sa OFW, manamian siya, libo-libong nabuligan ta ting OFW sa kinasign ni Mayor Sakon. Correct. Pero at the same time, masakit-sakit man Kasi siyempre na may isa ka staff man niya nga nag-sacrifice mo sa iyang life for this sa ating pagbato sa pandemic. But nevertheless, everything has a reason and has a purpose. Kaya to kami to ligad sa iyang birthday man. Timing ito be graduation man ito to ambim. Yeah, graduation to. Nag-speaker ko to Oo. sa Colegio San Agustin Gani. commencement exercise, no? And Very good, good. after to nagdiretsyon na kuya sa birthday celebration man dito sa Ginlubngan man sa kay Jazz, no? Okay. So clear na kita. Okay, Clear na kita sa OFW. Clear na kita sa Apor, clear na kita sa ROF, clear na kita sa returning resident. Wait lang. Sakto, no? When ako issue sa returning resident, no? Pag abot ni returning resident, sugat ilang family, basta Sugat ila family. valid, no? Klaro ta bagid. Ganang sumasamo na mo kay Pwede ba makasugat ang ang family sa ang ROF tapos 4 days na lang sila balay. Home quarantine. Yeah. Wala na nang balik. Kung The same sa OFW kag ROF. 4 days, pero technically kung tulukon mo, kung mag-abot sa 13th day, maswabing quarantine Mas sila. sabing quarantine gid sila gyapon. Mas sabing quarantine sila gyapon. Di ba la? Swab di sila, quarantine sila for pila ka days ni? What ba kasang result? Isa kadlaw. One day naman na. Isa kadlaw kaya ang iba nadlok, i-quarantine naman kami. No, 24 hours. Pag wala sa result, 24 hours. Pag wala sa result, 24 hours ganun isa. Pero kung kisa malapa pasensya lang na juta. Wala na nugina kay naglumpat kita. Ara, gid-emphasize ko na. Ay, okay. Good morning man sa kay Ma'am Annie Raffles. Okinawa, Japan. Sige, may Okay, question din okay. nung ha. Okay. Pwede ko insert anay? Sulod. Oo. Si Tigle. Ano nga lang niya man? Jem? Timing. I have a question about the vaccine. Gina full check-up man ka doktor before you got a vaccine? Yes.
Siyempre. Gina-check na, even ang record mo, gina-check na siya. Sa online, yung registration, ginantaw na kung may mga underlying ka mga masakit, no? So, gina-check niya mo, kag hindi ka muna pag-i-vaccine kung daw hindi pa sigurado. Okay. Anong tapagay karon? Ini-emphasize ta karon kung ano nga mga barangay councilor ang naka-line up nga pwede na sila ka-register kay naka-line up na siya, may mga schedule na. Ilabag tagi karon kay mga pumuluyo subong nga nagapamati gid sa aton. Nga gusto gid ya nga magpa-schedule kung saan sila nga ma-vaccinate. Ilawag ta na karon patapuson tala ning aton nga. Tapos na ta. Okay na ko may ara ka Sa discussion, may i-insert ko lang. Oo. Nga sang nagligad nga si Mana, si Mayor Evelio Bing Lunadia nag-ayo sa NITF, sa vaccination head dito sa NITF, nga ang tanan-tanan nga local chief executives ilakip sa E1 priority. Butsilingon, pwede sila nga, kung pwede, unahon sila. So karon, nagpasugot na. Ginpasugtan. Yun naman ang mga mayors, governor, mayor, hasta sa barangay level sa barangay kapitan. Dapat lang. Oo na. Balikin request ni Mayor Bing. Okay, ang iwan. Si Mayor Bing is the president of all the city mayors in the Philippines. So, isa na sa mga motion niya gin pasarya. Naghambagan sa ako ni Richard Venus. So, matiis lang ako ng subong. Amo nang iyagin na muno sa akong tagapon, no? Ni JR kag Venus family. Nga nabasa nila nga ang gin-request before ni Mayor Bing nga dapat ang ato niya mga chief executive tigaan priority na approve na. Abi mo, kung tulokon tagid man, kakablo ka criticize sa ligad mo. Tandaan mo to, ngayon ba sa kaso ang mga leaders nga nag-una pa vaccine, kaya kuno, dapat hindi ka muya priority, kaya hindi makamuya mga health workers, mga medical practitioner. Now, doon ka sa laman to gani. Abi mo, itong schedule na ko to. Gin-cancel to. Kaya dapat diba? Dapat una ka mo to eh. Ang Una ka mo to. politicians, kung leaders, hindi anay, paano na ba? Kami naga-frontline. Correct. Para sa akong sugat yung OFW ya, kita deal ta mga OFW and ROF. Si Mayor nagalibot sa tanan yung mga vaccination centers, naga-check sa sitwasyon sang Every day. ti paano na karon? Mas Every day. risgo ang aton yung mga leaders. Madam M. Ang, Vice Mayor Elcid Familiaran, Mayor Bing Lunadia. And even si Kong Greg. Congreg, gasataya, manaog ta sa ila level, manaog ta sa level sa barangay kapitan. Ang barangay kapitan ga supervise sa tanan nga purok kundi intong vaccination. Correct. Ang kapitan, dako man risgo. But silingon, Tulokon mo mula, expose sila. tulokon mo ang kapitan. Dilibot pagid. That's Kaya why. kinapasa sang local government, ang responsibility sila mo. Okay, mga kapitan, ang imo nga barangay, himuon na naton sang vaccination center. Correct. Sino mahimos na? Correct. Sino ma-deal sa tao? Sino mag-lista at mag-entertain? Sino din qualify? Sino hindi? Sa mga pamangkot naman, nga unahon gid sila nga i-prioritize sila. Kaya siyempre sila ang galibot, sige nambal na namon sila ang galibot. Kitaya, may schedule ta per barangay. Amo ni Blamon ilawag, naka-schedule kita ya, maparegister kita sa barangay, or kung nadlo ka mo, kay gamba sila, kaladlokan, yung mga linya-linya, kami to, may online registration kita, which is share ko karon kay para masudlan nyo na. Kung gusto nyo, hindi nyo kung gusto nyo kadto na lagi kamo sa lugar nga kung saan o kamo i-schedule sa vaccination. Di ba? Pero ako kinanglan ko ginihambal, bilib ko niya sa ila. Kaya nga ang politika ipilak na sa side ni halin sang pag-una mga pagbato sang COVID ari na nin sila hasta now. I-appreciate ta sila, hindi ta pareha sang India nga si Sakadlaw kagit ya 300 plus 1,000 ang naapektuhan tugod nga pagkanubo sang kaso sang India ang tanan-tanan nagpanglipay nagbalik sila sa sinaot sa dalan nagbalik sila sa normal din ang kabuhi kuno mo ni nagwa Dumay rate kaman sang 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 cases sa India. ari may 300,000 Na-mention mo ligad. 300,000 per sa Sakadlaw kagya mo na 300,000. Ang There was a time nga malatnan. ang nag-positive 300,000. Taas sila death There rate. was a time nga galambot sa isa kadlaw i-divide ta sa percent. Naglambot sa hindi percent. Naglambot sa 2,000 ang gakapatay sa isa kadlaw. Why na ginapang sunog na lang eh. Ginapang Grabe, sunog ang na lang. na-vaccine na We're very blessed. Sa kalibutan 1.2 billion ano? Ang May vaccine na, nakavaccine na. kag ang ano pang ironic nga pinakagrabe nga kaso sa India, damo-damo patay and so on. Ang India ang pinakadako nga naga-produce ang vaccine. Vaccine. Imagine ka,
Kagbulong? Vaccine nga ni bulong. Oo. Sila na ang Hindi, wala number po sa one. vaccine. Ang mga even ang mga bulong Mga na, bulong. mga medicines nila, India, takot-takot India na ang sila. ang nagaproduce na ina, sila ga-produce pero imagine na, why sila ospital sa salakyan sila kapatay. Mm. Gasala ang asawa, guyod sa banay, hindi pa sa ospital wala na mo. Sa dalan na lang. We are very blessed. Gyapon ang sila sa Bacolod. Wala tayo mo na. Ang Pilipinas, cute. Why ka kaamos na. Hindi ta para sa Israel, hidugan ko lang ng player. Ng Israel nga grabing gira. We are very blessed. Ginaremind ta pa rin pumuloyo. Oo. Hindi ta magkumod. Pasalamat ta. Support ta. Kaya we are very blessed. And because we are blessed, we have to do our part. Correct. Inablang duwa naman ni katao, meron diri subong mo. Inablang you rant on Facebook and do nothing. Oo. So meaning kung may time kang magpungko sa Facebook, mangguba, mangwaswasda, mangbalbalda, make sure man nga ikaw mismo nag-observe man sang protocol. Tsakto na siya, why pa naglabot sa punto nga gakalapatay sa jeep, gakalapatay sa tricycle, gakalapatay sa guwas ng hospital. Why pa naglabot sa mga point? Kung positive ang view mo sa life, ma-appreciate mo. Oo. Ma-appreciate mo nga aton nga syudad, hindi among ginakuan ko na ang mga politikanay for sa ini nga discussion. Kay tungod nga i-appreciate ta sila. Sina mo lang na adlaw kuan na nilang ila kabuhi da. May edad na sila eh. Ginasulong na nila. Risgo. Ikimayo kita igakumod lang ta. Mm. Pero sila na iaadlaw-adlaw expose kundi into nga barangay. Do you think para na sila kagalingon? Pwede man sila kapaway. Pwede man sila kapaway, but they choose nga mag-supervise. O, para sa pumuluyo. And we have set of leaders subong. Inablang I also respect the critics of the president. No, ilan na yati. Amon demokrasya niyang Pilipinas. Yan, normal niyang may reklamo tadi. Pero ang punto ko lang isa masin eh. Mahimo ang aton mga lideres sa local, o sa national may kakulangan. But one thing is for sure, nang isla ni subong ang nagrisgo sa ila kabuhi sa sining nga pandemic. I mean, bisan ta pa niya ka hambal nga wala gidya. But at the end of the day, ini nga mga set of leaders ang imbutang sa Ginoo sa time of pandemic. Oo. Para maghimo sa ilaman niya ikasarang kag depensa sa aton against this pandemic and crisis, no? So kita ya as an individual himuot lang parta. Let us be responsible. Why na ganita? Kung you know, hindi tayo mag-intra pa sa iban, sa kakulingon to lang. Make sure lang gid nga kita nag-observe ta sa proper protocol, nagahalong kita kag naga-extend ta sa aton man yang reminders sa aton family. Bawo si Terence Scott nagbatsyag gid si Terence Scott Pulmuida kapamati gid siya. Puro kurok lang dabla pre okay lang na. Councilor Ilawag tanay biya mga lugar nga lawagon ko yung first part, ang imo ang next, okay? Ang mga schedule para kung gusto niyo pa-schedule sa vaccination, are ang mga barangay kag ang inyo mga schedule. Taga barangay ng ilan pamati. May schedule ka mo sa May 19 kag May 20. Coordinate ka mo sa barangay. Kaya may schedule ka mo, pwede ka mo na pa-schedule. Barangay Alihes, pamati 17, 18, and 19. Sang kagapon o nagligad nga Friday, nag-schedule to, grabe pasalamat, Cap de la Vega, sa kaya LGU sa sa Bacolod. Tungod nga, sa isa kagatos ka gin-injectionan, isa lang ang wala kakadto. But sa limon, 99, nakakadto, gid kag na-inject. Yeah. They were interviewed. Meaning Salamat ang tao ga-appreciate naka-realize nila ang value That's why. sila. Taga Barangay Banago, pamati, May 17, may schedule ka mo, May 18, 19, 21. Barangay Bata, may schedule man ka mo, May 17, 18, and 20. Barangay Estefania, may schedule ka mo sa May 17, 18, 19, 20. Filisa, May 21, may schedule ka mo. Granada, May 17, 18, 19. Handumanan, May 20 and 21. Mandalagan, may schedule ka mo sa May 17 liwat. Kaysang Bernes, nakaschedule na sila. Sa Barangay Mansilingan, may schedule ka mo sa 17, 18, 20, and 21. Montevista, May 18, 19. Panokoy, May 20 and 21. So at least may mga schedules na, no? May kipasa ko na sa imong sugpon. Okay. Tay-tay. Punta Taytay. Nagsusugot po na tayo. Okay. Pero singkang Punta Taytay is May 14. Tapos na sila? Yeah, sang kagapon. Okay. Singkang Airport, May 17, 18, 20, 21. Singkang. Singkang. Takuling sa Forest Park, May 17, 18, 19, 20, 21. Tangub, May 17. Ano sa pong kanadlaw? 16? 16. May Balibos, 17, 18, 19. Villamonte, May 14 and 17. Vista Alegre, May 19 and 20. Abes, mga baka-Abes, Andres Bonifacio Elementary School, dira sa may barangay 4. So,
cluster, yun siguro mga barangay 3, barangay 2, barangay 1, barangay 4, 5, 6, ano siguro. May 14, 17, 18, and 20. Okay. ETCS cluster, May 17, 18, mga barangay 16 naman niya. Oo. 17, 18, 20, Ah, 21. cluster gali ni. Yeah. Oo. Barangay 38 cluster, May 21. Barangay 39 cluster, May 14, and tomorrow, 17. SM City, May 14, 17, 18, 19, 20, 21. And Ayala Malls, May 14, 17, 18, 19, 20, 21. Kaya balo ka nga sa Visayas, I don't know, hindi ko sigurado, pero I think Bacolod lang mera, may mall tayo ang vaccination center. Gani. Very innovative, no? Kag namin sini, kay kung hindi ka schedule sa barangay nimo. For example, damo-damo pumuluyo. Pas mga dagko barangay bla. Andumanan, Banago, Mandalagan, Bata. Kung damo-damo na gid pwede kaya ka pa schedule sa mall. Pwede kaya ka register online. Kag kung gusto mo sa SM ka, aircon pa, pwede ka pa kabakal doon pamahaw mo, di ba? At least may choice. May choice ang mga pumuluyo. Antes ko magkadto sa isa ta ka topic, gakadlaw ko sini. Survey! Yehey! Grabe na survey sa buong. Sadya ginibla ng in fairness nadala ka naman to sa halin sa congressional congressman, mayor Vice Mayor. Vice Mayor, dala ka perme sa top 10. Oh. Ano imo feeling? Why pa layo pa to ang anyway ang survey is just the pulso so hindi man siya ma-define niya sa result pero kung dayati na-appreciate yung gid nga may mga tao bala mas pa I don't know pati lang the mere fact nga may mention sa imong ngalan kag may nag-appreciate si mo dako na sa ako niya nga nga butang para sa ako niya but I think this is too early for politics. Ako personally, that's why wala ko post about politika. Kaya kapati ko very simple lang na yan. I was advised by my mentor man sa politika. Hamal niya sa akon, consider ising hindi ka magpadalo mo kung stress sa politika. Because ang tanan-tanan sa kalibutan, even sa church tabla, si Pastor Gambal sa akon niya sa discussion namon sa bali nga ang tanan na sulat na. Ang puno hanggang punta na sulat na. Correct. So hindi ka mapatama ka stress, ginbutang ka da. Ibisan ano pa nakasuya sa imo sa ibang nga tao da. Ginbutang ka da ya for a reason. Kay kung mayo nang ga-criticize ang gasuya sa imo dapat lang ara da Pati ikaw ginbutang dira. So meaning, diri sa politika ko let us just do our best. Kung next mo nga term ihatag sa imo, it is because may purpose ka pa. Kung hindi siya pagihatag sa imo despite hinimo mo ang tanan, it is because mas may mayo para sa atong tanan. So dapat ang akong mindset is very simple. Why ko hagad niya stress ang politika because kung ako na. Kung hindi. It's Correct. Very simple. Ang opportunities gabot yun niya sa atong tanan niya. May fair ta diya kag maayo nga ginapaabot sa tanan niya butang if you look at life positively. So ako personally, that's why I don't post about politics. Correct. Ka-observe ka maguro ay kuya. Kaya nga kunya damdamo uy bra subong hindi kaya magwantang obra. Ang non-stop non-stop ang rival sa OFW, may committee kita tingadaan. Non-stop ang rival sa mga balikbayan nga gina-accommodate man naton. Same sa upot ng mga officials, same kay mayor, same kay vice, no? Same kay kong pag sa mga upot ng mga opisyalis dira. Well, kaya time sa politika. Nga istoryahan ko subong nga dumaan nugit yo be. I mean, ginhimo ko na tanan. Bisan na makulog yun, wala sila nagapo. Ginrisgo naman nagabuhay tadi. I mean, ano pa? Kung hindi aton, hindi. Leave it to the people. Kung aton, ang ginuog ang pumuluyo, ang kita ginapagi. I mean, but ang hindi namin ibig sa politika, kung padalman mo siya, mas stress ka gid. So, why ko na time? Jutay lang, batsag ka. Yeah, wala ko na time, hindi ko na ya. Kung nahambal ko na, nahimo ko na yung tanan. Obra lang kami yan. Obra lang tayo. Obra. Kung hindi aton, hindi aton. Kung aton gina, bisan mag-inaano pa tadi. That is plain and simple. So anyway, sa survey, ito nang why mo ko mangkot about sina, nakita ko man siya, mag-report man sa akon, pero kung na-mention tong names naman may nag-appreciate man to, thankful gid ko kung sino man to, salamat kay sometimes dira lang matan ma-inspire mo. May mga tao gid lang nga nagka-value man sa aton balati. Kita pa tayo nung taya. Ang purpose tadi hindi man niya, everything in life is temporary be. Even our position, hindi ni sa aton niya. Ano nun siya do ginpahulam lang ni sa aton niya yung opportunity to serve the people. If needed pang serbisyo push ta. Kung hindi,
nami pag nagahulat, amo na isa kabutangan na proof sa kagulingon ko. Nga ang plano iya mas insakto, mas nami mas perfect na siya. So atag ta siya tanan atag ta sa Ginoo, atag ta sa pamuluyo ang about sina, no? Pre-Chris, Okay. una lang na rin pangapi, Pre-Chris ng Blisada. Ako ni mo, balo ka, Counselor. Ang hini mo sa Action Radio, bilib ko niya, balo ka, why po ko sa una sa ABS-CBN, Action Radio niya, fair niya, damo ko na basta na comment, di ko lang pagambal, hindi ko lang pagyano, subong kiti ilaman na iya. Pero ya 100% in my heart, in my mind, dula niya nag imo isang Action Radio, isang mamos, ni para ano, Oo. ano niya ng pulso niya katao. Kung may mag-impon man daya nga taga Negros Occidental, iyan nagalin na sa tao, alang hindi nila pagbutang. Alang hindi nila pag-ikuanon. No, but anyway, the opinion man sa kada Opinion isa man sa ya, kada no? isa. That we have to respect nan. also. Kag importante sigsigil na tagyapon niya, no? Sa aton correct, niya nga ano, nga pagserbisyo ya. Anyway, so ano pa? Natapos na ng ROF, natapos na ng OFW, ang returning resident, ang APO, natapos na ang ano ba discussing na ang vaccination centers, ang mga priorities sa sisining nga vaccine, kaya kung paano ka mo makasige pa-apply, no? Kag i-reiterate ko lang kagina, ang Iloilo na, klaro ko naman, no? Oo. Nga hulat kita na isang national IATF nga approval, kag suliton ta, maging post si EOC online nga application Yes. for registration for vaccine, no? So, dira lang ta palihog, gina-remind naman na once in a while si EOC, kag ang advice na sa aton, nga ang nanganon ta ang nakaregister na. Nanganganon ta. Because in the schedule man asla pasunod. Okay? Ano pa? Pag ang syudad, wala niya kapabaya. Oo. Okay? So, ano pa? Katulad karon sa greetings, Oo. medyo turtawhayon ta sa bungadlaw, kay medyo ang mga pamuluyo naton. Yara sa mong sila balay kag medyo nagapulo panguyab kay magulogin out kay brownout hasta Kaya ka ba nga brownout yun? Sa Lacson, Dubai eh. may ara person pero labat damo sang apektado. Parts ng Villamonte, parts ng Pang Estefania, parts Burnout. ng Granada. Oh, Tong damo gid kwan. Galing kati anong tana? And, ginatiwaan man asang siniko. May nag-comment din bago lang oh. Mayo na lang ni ko no nga burnout sa buong hindi lang boss kaya mga fanatics sa Miss Universe. Tapos gida. Ano oras boss man? May diya ka? Wala. I think morning siguro. Ano bi? Oo. Sa buwas, bawo si Neko, ayawag itya mo Yeah. siniyaw-yaw, brown out nyo tomorrow, no? Masarada ang mga parlor ko no buwas ko, no? Para magbantay lang sila ko, no? So anyway, kita yan nag-augyon, kita ya, basta may representative ng Pilipinas, sa boxing naman ni Pacquiao, freeze, no? Ang bilog na yung syudad ya, halos wala kamita, jeep na iya para maglantaw lang sa mga... Ano pa yan? Yung Ilonggo bla? Yes, Ilongga? boxing ni Manny Pacquiao. Kag mag-compete ang Pinoy, grabe, all-out support. And tomorrow, ang isa ka Ilongga, bugal naton nga mga Ilonggo, nga kita din sa Bacolod, is Ilonggo man, maski paano, tihiligay nun ang atong dialect, but we are also considered as Ilonggo, mag-isa kita ya. Alas 8 buwas sa aga. 8 o'clock. 8 o'clock. Sa Miss Universe Rabia Mateo ang representante sang Pilipinas kag isa ka puro Ilongga. Basta Ilongga, guwapa. No? Nakadlaw pa ko na black, damo ba may mga bashers pa bala, pero damo man gaapin na. Kita mo tong iya nga sa iya tong costume bla. National costume. National costume ang iya na tiil gudugo na. Sige lang gyapon. Ato. Sige Hindi lang to ya. Ay hindi to gle. Na I think na-cutting yung fingers na pilas bla ang iya mga stocking na natuluan. Okay, because sa tiil. Hindi pero ang stocking era style yung dugo. dugo. Amo na sample blang akong gilantaw mo na picture na way gani gano. Hindi bla nung kanya legs kinuna mo nang tao. Hindi kay legs mo na tao na lang. Tiil na yun mo kaya alat style yung ano mo ang sa stocking ako ng mga pilas-pilas. Anyway, speaking of basher, kablo ka no mo niyo. Ang Philippines siya perfect niya. Grabe na yung Pilipinas. Yan na mabilib ka niya kung patamo-damo ng opinion. Alam mo din kung may apektado ang environment, damo mo din environmentalist sa aton. Kung boxing, damo man ni sports analyst. Sports analyst. Kung pag-away ni madibate tan is presidente blakag si Chief Justice, damo abogado. Damo man Chief Justice sa Pilipinas. So, sa Miss Universe, damo naman sa mga Pero dira ka lang mabilib sa Pinoy grabe gid sila mag-adjust sa question. Why Dapat mag-analyze. Pero sadya man na magbasa ka lang. Pag damo ka damakwa. Correct. And speaking of that, among sa linggon na may pagid na nga tani, mera kita iniblang social media bilang nga mga interaction tani bala. Namay ni siya mo no kung basta wala lang mga bad words siya. Okay na. no hindi kayo magano dami eh. Kay dami makadlaw ka naman lang na sa ila. Why mo nag-liability? What I mean is
nami gid pa ngayon opinion sa aton yung mga kablo ko ng amo niyo. Ako many times na experience ko sa leadership sa panggobyerno, damo ka makuha sa mga comments sa Facebook nga nami ng mga ideas mo. Correct. So namin ni Kisang wala mo na balaan, harap pa Oo. Tapos baka atod ka, tapos i-research mo, susto. That's why dapat ang leadership lang approach natin dire as much as possible. Mangita kita sa mga tao yang legit nga critic. Sadya na sa ilaya, kay may nabalaan ta, nga wala nila nabalaan. Why sila kabalo, nga nabalaan ta man. Oo. So, dira na sila ka brainstorm, dira na sila ka sa ululupot, ang kuha mo lang siya positively. Nami man. Yeah, Di ba, nami diba, gid basa sang sang constructive nga criticism. Pero Nami gid basa. kapamatik ikuno niya damo sila kuno kay brownout dito sa Sumag. Brown out sa sumag. Ay wala brownout, sorry. Wala to brownout sa Sumag, kapamatik gid santay Dads Aberia. Kapamatik gid sila. Nag-comment sa Boss si Mark Carataw pagidho. That's why ganun isling ko Family aton sa Granville 3, Alabagan. Oh, family Alabagan, good morning. Grabe ba? Damo ang tune in subong sa aton. Good morning man sa pamilya Toledano. Muman sa kay Tita Bibing kag Tito Ernesto Rila sa Barangay Lihes. Classmate Pre-Victoroso Freehill, Pre-Ting, Pre-Liverpool, Nanay Milagros Pacheco sa California, Alasco family, Pacheco family, Pre-Jepoy, Pre-Gamaw, Kagawad nun ni Binyas, Winnie Taquiso, Sixto Solis, Christopher Masconyatin, querido Ale Brilla, James Yap, Alan Sixto, Herbert Besa, Thea Tro, Julian Shan, Jake Bilbao, Manuel Ongero, Lori Didolo, Marimaye Garcia, Mariel Pihilan, Carlito King, Michael Pula, Peter Ojero, sang Tangob, Julius Ithar, kag sa tanan niya katapos ang Police Station 4. Minya Lopez, good morning. Musta na da nga aton nga mga perfume da nga pertigid ka mga hamot. Stan Victoriano, good morning. Yeah, pa. si Stan. Sakay Avid follower gid kag supporter. Nung Noel kag Praise Celso dira sa Patria Village. Good morning, ma. Jocelyn Comedia, tita, enjoy na si Trex Villacampa Aganan. Kasi si Trex ni Blanong, na-meet niya siya Villacampa, na siya OFW, nang in-friend ko man bala. Kadamos ang Pwede mo damo giblagan newfound friends ko ng mga OFW, nalipay gid ko. Na-appreciate gid sila. Kaya nga, kay kun wala taga sige update bag-o, gasala sila. Gasala sila. So, bisan siya tayo lang gid yung mga information ng mga amo na. Pasalamat sila. Welcome gid ubra na namon. And lipay kami nga ma-servisyohan kamo. Isa na sa mga good morning, Kas. Isa na sa mga konsuelo tanga nakwa pag handle ta OFW, may mga bago tayong mga friends bala yung mga OFWs nga na-meet natin along the way, no? Hill Flores Savadera, good morning sa Langga Brothers. Gladys Disoyo Gabayeron. Hello Israel. Good morning. Grabe ko nung signal ta sa Iloilo. Tod. Rio, grabe signal sa Iloilo. Taga Iloilo, no? morning. Kambal ni Reaction J.R. na Iloilo, Venus. man to yung. Hindi Rato sila. Yeah, hindi mo na yung naglakad Kaya kiniga sa pasalaw. sa ano ganing Islada, Higantes. Gigantes. Isla Higantes kadto to ligad. Last month, 4 months ago. Ang dampatian to Action Radio Bacolod Ay, tod ka. sa Iloilo mismo. Alright, tiwan yung time mo. Pagin lang tao mo to kayo. Sino may problema? Kag sa kinanglan nyo sa gina-emphasize na namong pirmi kay ma-enjoy gi kamo dira sa 635 sa kay Madam Desiree kwanda. Si Pedro. Car wash. Sa car wash and resto, cafe, tanan. May catering na sila subong ha. Kung gusto nyo birthday, may lugar sila. Ikontakan na lang ko kay pwede gid kamo da ka celebrate sa birthday. Jutay lang 30% lang. Okay na sila welcome sila. Kay lapad ba ng lugar? Kung gusto man nila mga second hand nga mga salakyan, mihara man. Pwede i-finance. Kung gusto nila, barato gid ang iguan sa financing. Kung gusto nila sa mga second hand nga mga salakyan. 635. Dira kita pero may likod pa ni Shatik, no? Yes. Nami gid ang serbisyo, nami pa pagkaon, kag syempre maayo gid ang owner sa na maamigo ta gid, no? Maamigo ta. All right, so before kita mag-end, ako yati. Again, this is Sunday morning. Don't forget niya mag-simba pamati kita sang word. Ninyo, especially sa aton lang ang mga young people. Ang ato niya mind, permi naka-stuck pala sa cellphone, ta sa ML, sa games, social media. But you know, just make it a habit. Wala nga mag-attend ka mo, simbagi kita, or kung may kagidyabi, hindi ka ba oriented, bisa sa YouTube lang anay, mati ka mo pala sa mga sermon. No, because at least a balance sa inyong life. No? You know, young people, if there is one thing nga ma-assure gid sa inyo, nga tindugan to gid niya and tested and proven sa life, kung man be personally, when I started, you know, to establish wala ang serious relationship sa Ginoo, sa imong faith, He will make things possible for you. Galing kay sa inyo, young people, kasi ka mo struggle, subong grabing agaw sang social media sa inyong attention, grabing agaw sang internet, no, sang
ginadistract ang inyong mind, ang inyong attention. But you know, kung pila man lang kamo da subong pamati dire, bisan 5 lang kamo da sa subong pamati sa radyo ag sa Facebook, I'm telling you, and I would like to take this as a challenge sa inyo. We are suffering from this pandemic and crisis, and ginadistract pa kita sa social media, no? But most of them, hindi ko maano sila. Because kita sang hubin, batawa, bata kabalo, anong mga basta vlog ta? Correct. Mabate ka, ang fear ko sa gamay ko, isang youth pa lang ko is, maano ko sa ulihiman, ano mga sitwasyon ko man, ano mga buhay ko sa ulihiman. And for sure, na madami yung people, subong nga mo man ang question. But I am telling you, and this is a 100% guarantee, based man sa akon ni personal experience, hindi man ta perfect. Senior man ta, mas ang iba niya tao. Correct. But if there's one guarantee nga pwede ko tindugan, you can only have a direction sa imong life and opportunities nga mo-open sa imo if ika-direct ka man yun, tak sa iya sa babaw. Correct. That's why it is very important nga kung magsimba ka, not because ma-comply ka lang. Oo. Kaya para doon pagkuha mo doon ka feel good yung nagsimba ka. Nagsimba ko. Oy, nakasimba ko. Yeah. Magsimba ka, dapat grasp mo gibla ang ginadiscuss sa imo because amo na makapag-grow sa aton. Correct. Ablo ka, ang faith comes by understanding. Hindi na yan nga pagsimba mo, And pagwa live. mo. Oo. I-live mo Oo. ang faith. What I mean is, pagsulod mo, nagwa ka lang because nakakomply ka. Simba ka because need mo mag-grow. Correct. Kag need mo strength and weapon. Hindi ka pwede makato sa gira, maway ka sa weapon or else pwede ka. Kag malipat ka na lang eh. Okay, so that's very important challenge na sa ating mga young people. Subong nga nagasuffer man sa emotional kag mental crisis because of this pandemic, you start to establish a serious relationship with God. Start lang anay sa pagpangita sa church lang nami. Correct. And then amat-amat lang, hindi mo man na magulpigid, but you have to start now. Kung gusto mo isang tsakto nga direction sa life mo, start today. Okay, nagkapamatigid sila sa Singapore, subungo. Kanday, Dodge Fishborn, Felix, good morning. Saka Julius Oyaboy Somis. Pre Richard. Ganun na. Naara na ha, nag-letter ka mo. Sa ginambal mo bala, ang ako na mo man sang natabo bala sa pagsira, bala sang Kapamilya Network. Gululain ko mo. May depression, gito yung natawag ya. Hindi pa mag-sink-in sa imo kung gisa. Ako mga ulihin na blaga sink-in sa imo. Pero naing gali. Imagine na kapaminsar ka, everyday nga obra mo for 12 years, gulpi lang, patik Dula. sintas. Oo. Huwag ka nakatuan. Oo. Sira na. And you have this responsibility sa kadamo-damo May pa. mga kabataan ka. Oh, and you don't know paano mo i-deal. May ginabayaran ka. Oo. Paano? Anong natabo? Galing Diyos galiya. Alam gidya. Basta masandik lang sa iya. Una, ato blang ginamuno mo ko bla. Nung simba tanong, why pa ko na. Doon ko bla, doon na busy ko sa butang nga abi ko wala nakatapusan. Sus karon, pitik sintas. Dulaan ka obra. Ang Diyos nagambal, tanaw tagid bing abilidad mo. Why gidya gasala ka mo? Anong obrahan ko? Ambalan, wala ka gidya galakat kasdalan. Zero ka. Gapaminsal ka bla, anong next sa akon? Anong direction mo? Oo. Natabo man na sa una, sa kapangita pa lang ko obra. Among man nagasala man ko din gid ko man. Kung silingon, ang nakuha ko nga lesson, as a life galiya, nang not all the time, maayos siya. Oh, hindi stable ang life. Pero sa duwa ko naka-experience sa life ko na, nga grabe gid ang problema ko, nagadangopy ko ya. Oo. Personal, tanan i-offer ko sa imo, Lord, imo ni. And then you realize nga hindi gali nga by your capacity hindi siya enough. Kaya hindi mo kaya. Kasi ano mo paharog, hindi. Hindi Isa, kaya. ihatag mo gid sa iya. Yeah, that's why I-offer mo sa iya. ang message ko per me, mag-speaker ko bala. Hindi enough ang hard work. Hindi siya enough. Because ang kapisan alone hindi enough, ang opportunity halin sa iya tanan. Abi mo na ang swertihan ka, wala. Sa kalibutan may maswerte mo. Why swerte? Tanan ginahatag na iya by plan. Everything happens ganito for a reason. And So, in His time. and gina-mention mo, gina nag-suffer ka sa amos na nga feeling before. And probably damo pag itsubong yung people nag-suffer the same nga challenge man. And basi worst pa. And wise lang below what to do. Well, first things first. Establish na isang imong faith na. Tsaktuhan na yung direksyon sa kabuhi mo na. Establish a serious Hindi relationship with Jesus because siya na yung ma-provide, ma-direct sa imo. I-redirect ya ka na. Sometimes mga butang na pangayo, tawagin natag sa aton simply because mas nami pag inatag ya. Believe me. May ginalaan siya. Yeah. Believe me, ginahambal, very vocal ako siya na. Gambal gid ko sa una, may gusto ko. Ginplano ko ganyan life ko man. Ito pa Canada ko bala. Ginplano ko to ya. Patuway nagabot sa akon. And I felt bad. Oo. Because, idalok pa ganyan sa akon niya, Lord. Di mo ka wala. And then only to realize nga sa uli, ata kasi mo, the best pa ganyan for you. Kagrabe gid ang lesson naging tudo sa ato ni Papa Oo. Na kung kita biga obra ta, gadali ta. Oo. Nga pilasan upa madako suldo ko man. Oo. San upa ko masulduhan ang Oo. pinaka-worst. Oo. San ko masulduhan hindi gali mo sina. Dapat pisanon mo. Build ka kredibilidad mo.
respeto sa imo ginobrahan, kay ang kwarta gasunod na lang. Oo, blessing. Ang blessing kasunod na lang. Kay hindi ka gali pwede ka halin sa unang alingkang, may kalima Lumpat ka. yun. Agyan mo gina sa gali. Okay. To Ari na build sinong- you. Gani. Aris na boy Duran. No, ang gatika- okay kita, na. kami din ng- Alright, so, thank you very much ato mga tagpalamati. Nong Henry JM, thank you so much. Yes, thank you, Gid. Kita kits at liwat next Sunday. Banding kita diri sa Kahanginan every Sunday morning from 8 to Yes. 9. Huwag mo lang kamuhimuon, kaya aga pa, monitor na gila kamo Wala diri mo sa choice aton. brown out man. Yes, istorya kita sa mga butang-butang sa ato palibot every Sunday morning. Salamat, Gid, sa aton mga avid nga mga follower. Wag gid yung tatlantaw sa Yes. aton every Sunday morning. Kag ti-follow lang kamo sa Facebook nato. Nara lamang dira ang mga updates sa aton every once in a while. Inigihapon ninyo kubos ka alagad. Bacolod City Councilor Israel Ising Salanga. Kag ini naman ang inyo boss alagad Mark Salanga. Dumakanta ka. Hindi. Sa Bacolod, action! Sabi ko, radyo. Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.